Karena ada aku, Cutie, Katy, dan Abah Eno yang tampan. beres juga nyetrika baju pramuka Cutie buat dipakai dia sekolah besok. Nah, berarti tinggal baju seragam Abah sama baju salsa Katy yang belum. Kuy lanjut besok aja dah. Kayaknya sekarang juga udah jam 10 malam. Jam 10 malam kan jadwal aku nge-indie. Suara apa itu? Jangan-jangan itu suara Kunti. Bentar. Suara Kunti kan jadwalnya biasanya jam 12 malam. Kok belum tidur kamu, Cutie? Katy aja udah nyenyak. Aku lagi kecewa, Bang. Teman-teman aku nggak ada yang peduli sama aku. Tiap ketemu, aku bagaikan seperti salju di kulkas. Ada, tapi nggak dianggap. Seandainya aku artis, pasti semua mata akan tertuju pada aku setiap waktu. Dengar ini, Cutie. Kita nggak perlu orang mau menganggap kita atau tidak untuk hari ini. Tapi percayalah, suatu hari kamu akan menemukan teman yang tulus yang mau menerima kamu bagaimanapun. Dan satu lagi, kita nggak perlu jadi siapapun dulu untuk dipandang semua orang. Apalagi jadi artis. Cukup jadi diri kita sendiri. Ingat, salju di kulkas emang nggak pernah dianggap. Tapi tanpa salju itu, kulkas tidak akan berfungsi dengan normal. Gimana? Apa kamu sudah paham, sahabat? Pokoknya aku mau jadi artis. Aku mau semua mata tertuju padaku. Cutie, sepertinya abang ada ide biar semua mata teman-temanmu tertuju padamu. Serius, Bujang? Ide apa? Kok gitu sih? Harusnya aku dengerin nasihat abangku sehingga aku nggak terjerumus dalam ide gilanya. Jadi siapa investornya? Impostor, Bah Eno. Ya maaf, salah berucap. Sekarang cepat katakan siapa investornya. Belum tahu, Bah. Kita kan dari tadi cuma ngekikin player lain saking gabutnya karena belum ada tanda-tanda dari impostor. Fix, berarti Katy pelakunya. Kok Katy sih, Bah Eno? Soalnya Katy diam di situ terus dan raut wajahnya pun tampak bingung. Jangan asal tuduh, hei Bapak Eno. Jangan-jangan Bapak sendiri investornya. Edun, ada reuni keluarga dah. Cutie, tadi kamu lihat Katy diam terus kayak orang bingung kan? Iya, Bah. Kenapa dah? Fix, berarti Katy pelakunya. Tunggu. Apa-apaan ini? Cuma karena Katy tampak bingung, jadi dia pelakunya. Sial banget jadi seekor Katy. Ingat, Bah, bingung bukan berarti impostor. Bener, Bang. Aku pun dari tadi bingung. Tapi jangan kira kalau aku bingung aku ini impostor ya, Bah Enol. Alah, bingung kenapa kamu, hai Cutie? Dari tadi kamu cuma lari-lari gaje. Nggak diam kayak Katy yang tampak bingung mencurigakan. Cutie sama kayak aku, Bah. Dia tadi lari-lari karena bingung mau ngapain lagi setelah nyelesain misi pribadi. Nggak kayak Abah. Misi nggak dikerjain, cuma nuduh-nuduh orang doang bisanya. Ya kan, Cutie? Bukan, Bang. Aku dari tadi lari-lari karena bingung. Ini tombol fan gunanya buat apa dah? Cukup! Pokoknya aku mau main ulang. Aku udah paham semuanya sekarang. Mohon maaf Cutie, tapi abang mau masak tangkil dulu hari ini. Kamu main aja sama tetangga. Lagian kamu tadi polos banget, Cutie. Masa tombol fan nggak tahu? Katy aja memahami. Iya kan, Katy? Ya udah, abah pamit undur diri ya. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, boleh kita menumpang mandi. Bye. Tunggu, Bah. Aku mau permainan ini diulang. Kalau enggak, kalian akan rasakan damage kemarahan Cutie. Oke, santuy Cutie. Kita main lagi berempat. Tapi yang kalah cuci baju partai abah sampai keriput. Gimana? Deal? Baiklah, Pak Enol. Oke, Bah. Siap-siap kalah untuk kedua kalinya ya, Wai Cutie. Karena nanti akulah pemenangnya.
Akhirnya aku jadi impostor. Akan aku bunuh mereka semua dan akan aku buktikan ke Cutie cara pakai tombol fan yang baik dan benar. Karena akulah Nopal, impostor pro idaman. Aku akan melakukannya dengan sopan. Ini akan terlalu mudah. Ya maaf kucing. Keluar lewat mana ya? Ada Cutie di sini. Akan aku bunuh dia dengan memamerkan keahlianku menggunakan tombol fan. Ini akan terlalu mudah. Selamat mencuci, Cutie. Gimana pendapat Anda? Aku rasa dia tampak tidak ceria dan meragu, bah. Coba kamu tanyain, siapa tahu dia memerlukan uluran tangan kita. Oke, siap Pak Eno. Cutie, kenapa? Nggak apa-apa, Bah. Cutie cuma bingung. Kenapa ya Bunda Titan udah lama nggak mengunjungi Cutie? Padahal kan hari ini hari libur kerjanya. Gawe mulu di Amsterdam. Sampai lupa anaknya yang cantik ini di rumah. Cutie, dengerin apa Eno? Bunda itu kan pekerja keras. Jadi Bunda gak akan berkunjung di waktu seperti ini. Apalagi Bunda juga terkena pelit dalam segala hal. Cuma Abah yang murah hati. Bener banget, bah. Saking pelitnya, Bunda sampai enggan bagi waktunya untuk mengunjungi kita di sini. Kecuali kalau ada yang penting banget, cuci piring misalnya. Sebentar, bisa-bisanya kalian overthinking kalau Bunda Titan itu pelit. Lah, emang gitu kok. Ingat gak, Pal? Waktu kecil ketika kamu ulang tahun, Bunda cuma kasih kulit jeruk. Iya, bah. Isi jeruknya dilahap hebat sama Bunda. Apalagi Abah. Ulang tahun Abah dulu cuma dikasih garma sama Bunda. Emangnya Abah ular sendok? Tapi Bah, kalau Bunda pelit, Bunda pasti nggak akan ngasih uang bulanan untuk kehidupan kita yang estetik ini. Iya juga ya. Bah, sebenarnya Bunda pelit atau enggak sih? Aku kok jadi bimbang sama statementnya Abah Eno. Lah emang kenyataannya Bunda pelit. Kalau nggak pelit Bunda pasti kesini di hari libur kerjanya. Rukunnya keluargaku. Bunda? Bunda pulang, Bunda pulang, Bunda pulang, Bunda pulang. Bunda pulang. Cutie gabut menunggu Bunda. Bunda tiada kabar berita. Oleh Bunda yang Cutie cinta. Akhirnya Bunda telah tiba. Abah pun terlihat bahagia. Akhirnya kita kumpul semua. Tata dan juga Bunda. Bunda pulang, Bunda pulang, Bunda pulang, Bunda pulang, Bunda pulang. Si Cutie mulai aktif ya, Bun. Nah, akhirnya Bunda pulang. Kata Abah di part 1, Bunda pelit gak mau bagi waktu mengunjungi Cutie. Lah, kamu nggak tahu ya? Orang pas sebelum kamu nyanyi, Bunda bilang ke Abah kalau Bunda kesini dibayarin temannya karena takut digigit Bunda. Bunda kan paling gercep kalau gratisan. Ya, yang penting Bunda Titan berkunjung, Bah. Ya nggak, Bang Nopal? Tetap aja pelit. Coba bayangin kalau nggak gratisan. Pasti sampai Abah jadi kunti pun Bunda nggak bakal datang. Lah, ini datang. Ayo, Bong, ayo. Oke, kalau nggak percaya Bunda pelit, Abah akan spill di Twitter kepelitan-kepelitan Bunda. Kamu bisa cek nanti. Gak perlu, Bah. Orang nyatanya aku, Nopal, Katy, dan burung-burung yang di awal tahu kalau Abah berbohong. Sejak kapan Abah bohong? Abah dari PAUD terkenal jujur, Cutie. Dan kamu nggak ada bukti yang kuat untuk membantah kalau Bunda itu nggak pelit. Bun, bukankah Bunda bawa bingkisan buat Cutie dari Amsterdam? Oh iya. Cutie, kemarilah. Bunda ada bingkisan buat kamu. Sebentar, Bunda Titan. Nah, gimana Pak Eno? Masih kurang cukup bukti. Apakah dengan Bunda ngasih bingkisan berarti Bunda pelit? Cukup aneh.
Bunda bawain aku bingkisan ya. Iya nih, semoga kamu suka ya, muka berak. Wah, apa ini? Apa ini? Bunda kok? Iya, Bunda tahu kok kamu pasti bingung. Bunda sengaja beliin baju ukuran seperti itu biar kamu bisa pakai bajunya sampai 10 tahun nanti. Jadi Bunda gak perlu beliin baju kamu lagi sampai 10 tahun deh.